Było dużo o ojcu Janie, teraz będzie o ojcu Tomaszu Aleksiewiczu, a raczej będzie pieśń dedykowana jemu. Ufam, że jest zbawiony i że patrzy na nas z góry. On, który miał nieco inną drogę niż Tomasz Pawłowski, czasami go krytykował, tak to jest, że ci wielcy odyńcy duszpasterscy tak też mieli, ale to było oczywiście wszystko w ramach pewnych, tak powiem, torów dozwolonych. Cóż mogę powiedzieć o Aleksiewiczu? No, był duszpasterzem Solidarności i moja mama wspomina zawsze jeszcze drugą rzecz, że nie zawsze wiedział, no, on pewnie dobrze wiedział, ale zastanawiał się, co powiedzieć na kazaniu. No więc był bardzo antyalkoholowy. Zero alkoholu. Nie można pić, trochę. Po prostu zero alkoholu, wtedy inni nie będą pilić i alkoholicy. Był też oczywiście duszpasterzem właśnie środowisk pijących, takich powiedzmy alkoholików, uzależnionych. No i taki dialog w czasie Solidarności. Pierwsza rocznica zawiązania Solidarności w zakładzie pracy mojej mamy. Dialog się odbywa, zamawiają mszę. Zastanawiali się, co zrobić. Zamawiają mszę. Rzemieślnicy robią krzyże. Takie czasy były. Te krzyże powylatywały z tych warsztatów w tej chwili. Już dawno nie ma tych ludzi, nie ma tych warsztatów i tych krzyży. Ja mam jeden krzyż. Moja mama go wzięła z zakładu pracy, kiedy odchodziła z niego w latach 90. I ten krzyż wisi, ten solidarnościowy. I chłopy, które oczywiście piły, chociaż ustalono, że kazanie nie ma być na ten temat akurat, wyjątkowo. Natomiast strasznie byli w ogóle przejęci, że idą do kościoła i to wspólnie. No nie byli do tego przyzwyczajeni, o dziwo. Gdzieś tam za młodu chodzili, całe to towarzystwo. Wzięli te krzyże i mam, że jak weszli do Dominikanów na mszę, wmaszerowali i padli krzyżem na ziemię. Już się nie podnieśli. Po prostu takie było zdetonowanie ich i w Solidarności, w tym, co się dzieje, a Tomasz oczywiście miał kazanie do tego. No więc to jest historyjka o, zacna historia o Tomaszu, pewnie trochę przerysowana, ale taki Tomasz był uderzający, ostry, antyalkoholowy i powalający. Mówię o Tomaszu w tym momencie Aleksiewiczu, synu znakomitego matematyka, korzenie lwowskie, cała historia. Gołąbko Świętego Ducha, modlitwy nasze słuchaj. Ulatuj białopióra i jako słońce świeć. Będziemy patrzeć w górę, a ty leć i słuchaj naszą pieśń. Ty tam w niebieskich sferach, gdzie oko nie dociera, królujesz niebosiężnie, gromowo władasz tam. Śpiewamy niedołężnie, a ty leć i stamtąd pomóż nam. Niech się rozstąpią wody, niech popękają lody, niech się otworzą bramy zawartych dotąd miast, niech wolność wyśpiewamy, a ty leć i stamtąd wspomóż nas. A kiedy się otworzą, wejdziemy z pieśnią do Bożą, przygarną nas tułaczy pod nieboskłonny dach, gdzie prawo prawo znaczy, a ty leć i sprawiedliwość spraw. Tych, co z nami siedzą, śpią, żyją, piją, jedzą, ochraniaj jako trzeba i jako słońce świeć. Będziemy tobie śpiewać, a ty leć i słuchaj naszą pieśń, a ty leć i słuchaj.